Rubén Rolandi pe ombyaty va'ekue. Ajegusta niko peteĩ kuñataĩ neporãva rehe. Ha'e la isy ningo anga iselosaiterei. Ha'e ropyta la kuñataĩndi osẽtaha che rendápe ha he'i chéve, Aníkena nde recháti mama umía. Oĩ la ogakupépe mokõi kausainamáta nde kakuaáva, upépe tereho ág̃a, he'i chéve. Aipe'apaite voi la che ao, opi overa, asẽ aha aime hína la kausarína pa'ũme. Aĩgui oĩ chehegui hikuái, upéi tahendu he'i la kuñataĩ aháta mamíta agueru ñandéve ryguasu rupi'a, oime amo kausarína pa'ũme. Ajepreparáma che, oútama che rendápe, ha'e che che py'ápe. Upéi ahendu he'i la isy, Epytánte che memby, pytũeterei ahátante che. Ahechávo ou la isy che rechatantema oĩvo katuete, aimi aimehágui oĩ peteĩ galpón, upépe oĩ avei peteĩ tambor ha henyhẽte ipype eirahũ. Ou la isy ja che rechatantema oĩvo katuete ha añeñandu'ỹrengo añemombo la tambor-pe ha onambaiténgo cherehe la eíra. Che akãgui amo che py peve ha ndacherechái la isy, ogueraha la ryguasu rupi'a. Osẽnamba porã hikuái, osẽ he'i jey la kuñataĩ, Aháta mama agueru ñande eíra ja'u hag̃ua manduvíre. Ojagarrávo la kárra osẽ jeýma he'i la isy, Epytánte che memby, ahátante che pytũeterei. Ahecha jeýma ou la isy, che rechatantema oĩngo katuete ha aimi oĩ aimehágui heta ipilónva hína mandyju perchel oñemono'õ va'ekue. Añeñandu'ỹrengo aha jasuru la mandyjukuápe, ojapaiténgo cherehe la mandyju, opa che akã, che py, che lómo, opárupi. Ou ogueraha la íra ha ndacherechajey la isy. Asẽta jave la mandyjukuágui oñepyrũ osunu ha overa, okýtama katu. Ahendu he'i la kuñakarai iménape, Jaháke huláno ñamoĩ porã ñane mandyju, cháke ja okypotáma, he'i. Ahecháma katu ou hikuái, ja che rechatantema oĩvo katuete, ha upépe katu ja ndaikuaavéima moõ gotyopa ajapíta. Ha'e ahecha sapy'a aimí la galpón aimehágui oĩ la ovecha chikéro. Añeñanduvéngo derécho aha aike la ovecha chikérope, aime upépe oho la ovechakuéra ndie. Ou omoĩ porã hikuái la imandyjukuéra ha ndacherechái jey. Upéingo asẽta vove la ovecha chikérogui, ahecha sapy'a mbohapy ave omondátava hína la ovecha ovechakuéra. Oikepyréma katu hikuái la chikérope. Oñepyrũngo upépe odiparajoa, odiparajoa, odiparajoa la ovechakuéra ha che ángango hapykuerikuéra. Hatãngo odipara la ovechakuéra ha che ángango che mbegueve. Upéingo peteĩ alardéro oñakaramapyréma katu la che ku'áre ha osẽ he'i pytũngo, Peguerúke che irũ pende fája pene tukumbo ko'ápe ajagarráma peteĩ tuicha porãva, he'i. Oipyhy che pokua che pykuapyréma. Ha'e ogueru hikuái peteĩ yvyra ndepukúva ha che jokuapyréma katu la yvyráre ha che rupi hikuái lomorekuéra ha'e chegueraháma katu. Roho hínango osẽ he'i peteĩ alardéro amalisia máchova la jajagarráva. Osẽma he'i el otro tahecha porãma ndikatu ñandéve. Ha upépengo oñepyrũ ojopy, ojopy, ojopy hatãitereíngo ojopy hikuái chehegui. Ou la arriéro peteĩ he'i, he'i, Bárbaro, ahora kakuaa ha'ỹi ko añamemby, he'i. Osẽ ombohovái chupe la hapicha peteĩ, Marãve ndoikói kane'õrã jepe ovaléva ñandéve, he'i. Roho hína pytũngo. Ha upéingo osẽ he'i peteĩ oho puku porã rupi, Mba'épa pe ñañakane'ãramo, cháke jako'ẽmbátama ha ñañembyesa'eipa la ho'okuére. Upépengo oipyhy hikuái che japete yvýre, onohẽma katu peteĩ ala ijacháira ha ikyse ohaimbe'epyréma katu. Añandúko jeivaipaitémaha chendie, ha asẽ jeýma, osẽ jeýma peteĩ ala arriéro he'i, Ha imataitégui, hapoitégui etosa ñandéve, cháke mácho ha ikatúne la ho'okue. Upépengo añandu ivaipaitémaha chendie, ha añepyrũ asapukái vaipa chupekuéra, ha tuichaitereíngo oñemondýi hikuái, osẽ he'i peteĩva, Jaháke cháke póra la jajagarra va'ekue, he'i. Ha'e la. Mbo'ehára ojeguerákue.